Ke karaha zegny izy e fa azazonao donc resaka iny fa andra ty fa mandeha tegna efa karaha anao mba tsy nandeha l'école Sako sy nandeha nianatrako. nagnino ko e nagnino koa Efa mpianatra anao venjana baolina tsy maninina akory. zegny fononao isan'andro zala ino koa raha tsy andehananao andra zay fa tokony apa l'école agny anao andra fa amizao Tata tena tsy maninina be ny zaho mpampianatra tata fa resaka neuf foana nyteneniny. nefo eza koa manao de ohatra matoa izy mpampianatra zegny afa edy fianarana nataony nilaligniny na viany nandeha nampianatra anao Za zao nianatra tamin'ny tany latsinainy de resaka 3 fois 3 9 de napitson'inzay misy an'izany hoe 3 plus 6 9 de napitson'inzay izy mbola hoe ozy izy hoe 12 moins 3 9 sady mandanga be mihitsy izy tsy maninina 12 moins 3 ou 9 tsy marina mihitsy izy mandanga be mihitsy aza koa misy an'izany karaha marigny fora volagniny saiky ty 3 fois 3 9 6 plus 3 9 12 moins 3 on 9 resaka 9 ko zegny andendaniako vola andegny fakeo kolazinao so ihany anao tsy nandeha nianatra zany koa zay ko sady aleo fo e mba tsy lany vola amin'ny écolazy koa ne za amizegny azafady zokla tsy hoe mijabajaboka mikoragna anandre fa mpampianatra anjare zay reo maheo e satria ity baka mbanefaka anao mba voe nefa ne ala mariny sintroko mba mahe mpampianatra karaha zegny aminao maizy any fa samy mianatra zany kanao fa zy tsahera alo vontsia mba eritserety edy lundi 9 mardi 9 mercredi 9 fondendaniako vola amby lafo zany ko ato e sady za mba tsy lany vola ny écolazy marigny anao mba vo e mampianatra zanaka anao any zay ampampianatra any mba mianatra koa any mianatra izy raha ianarana ko 5 plus 4 9 10 moins 1 9